pen kum tawp ni la hi. Christmas kha bei ni la hi mate. Kum tawp ni 13 kum a bei ni la hi. Lungdam bawl kha a bei ni la hi. Ei lam khawng le bel lungdam bawl zong mun khat le mun khat kibang khol lo in a, ko kiang bang ci ni, ko kiang bang ah khek le ni a pi ni, lo, pansik ni a pi ni, khek le ni a kinei ni a, ahi ve. Pansik ni cih pen 24 ni zan hi in a, zanhah ni zong kici thei, zanhah ni zong kici in, nidang ah kizanhah ni a, khangno lai khawng in a, singluang khawng kila in, biakinn tual khawng singluang seh in a, tua tawh kizanhah ni a ta. Mutkhu vai khua singluang kim khawng a naupangte bang a ihmu kei hi in a. Tua hi in a, a zing ciang 25 ni pen a pi ni, nek ni kici in a, an kuang um khop ni kinei a. 26 ni ciang khek le ni kici in a, sanu kikheu in an kuang kiseng in a, tua ni tak ciang pawlpi kim in zong kipai nawn lo in a, pawlpi nasem ding khangno tangzang teng le nasem ding kuang le keu seng ding teng bek kipai in a, papite in sanu khawng na sitsak, sakeng tawng khawng na sitsak maw, nek tawm ding uh a, tua amau teng kuang le keu teng seng in a, sawp in a, tua tawh biakinn teng sian suah in a, tua bang dan in a, khek le ni kici. Tua bang dan teng tawh ka ngaihsut tak ciang ken zong tu kum in a kong paipihna dan pen a masa in Christmas a ding kigin ni, kiginna maw. Hi in a, tua tak ciangin a 22 ni, a pi ni tak ciangin a Christmas ni taktak in a, sermon i thei zan kipia hang a. Tuni Christmas khit maw, Christmas a bei khit cih tawh, lungngai kik lai le hang ci in a ong teel hi. I biakinn sung zong i et tak ciangin a i pawlpite in a Christmas gim na na namsak lai sam uh ahi maw. Hi a, Christmas thingte, kungte khawng, pakkualte khawng na na hemkhia nai lo ahih manin a Christmas gim nam lai hi ci in a ngaihsun hi a. Ahi zongin a, a thengtheng ta hi maw. A gim a nam ciai lai bek hi in a, a gimpi taktak pen a thengtheng ta hi. I ci ngaihsut tak ciang Christmas ven pen bangzah takin a i lungzuang hiam? Maw taw, Christmas hunpi gamlam i khualam khawng a kihel ngeite in a thei zaw ding hang a, hih lam khawng bel ah tua zah in kibawl thei khol lo ahih manin a, a feeling lua zong om thei khol lo sa lel ing. I gamlam khawng a bel pawipi taktak in kibawl ahih manin Christmas pheu ni ciang i lung khat zuang hiauhuau mawk ahi ve mate. Biakinn pak teng hong kihemkhia kei ta. I la honte zong hong kikhek ta maw. Christmas late kihong nawn lo. Ci bang, khuasung zong dai kei ta. Biakinn i pai nop lai hang a, hun om nawn lo. Vaikuan ding ci leng la, peng nawng kei. I thadah kei, ci bang khat in a, Christmas ven pen lungsim khat hi hiauhuau a ve. Tua bang mah in a, Christmas ven pen tua bang dan khansana tuamtuam tek hi. Pawlkhatte leuleu a dingin a, Christmas pen pawi taktak suak lel takpi in, Pasian thu zong suak lo in a, pawi takpi suak in pawlkhatte bangin zu nekna, an khamna nei ta ngial lo a, Christmas hun sung khawng tangval pawlkhatte khuasung khawng kibuan tawh, biakinn kong khawng a lualua tawh, zu nekna zu khamna kinei. Pawi takpi bangah kingaihsun in a lam uh ciang, a dian uh ciang, taksa gualnop suah kei uh, hi kei uh a. Tua bangte bangin zong Christmas pheu ni tak ciangin taiteh pho kici in a, kham peng nawng a maw taw, nitang innka khawng ah kipho ham kei in a, tua bangah lungzuang pek mah a om veve. Ahi hang pawlkhatte leuleu a dingin a Pasian thu taktak tawh tha la un, lenkhopna, Pasian phatna, laksak khopnate hangin a lungsim lawng in a, tua hun sungah khitui luang luang a, Topa tung lungdamna khitui a luang a, feeling nakpi takah a ngah maw, khanlawhna nakpi takah a ngah, thugenna sermonte tungtawnin kilamthakna ngah a, ki-apthakna ngah a, Christmas hun sungah kha lamah nakpi takah tha la a, thathak la a, thathak ngah a, tha ngah mahmah a, a am nuam lai, thu a duh lai, la a duh lai, hi ta leh kigen nawn lo la, kisa nawn lo la, ki-awi nawn lo, Christmas thute kigen nawn lo in ah, tua bangah a lungzuang, a duh giauguau lai zong ki-om. Tua bang dan a tuamtuam tekin ki-om hi. Tua ahih manin ah, tuni in zong tua bang dan pongsan khat i lungsim ah ngaihsun ding hang a, Christmas hun pen tu kum a ding bei hi ta a, Zingsiangthai ciang a kipan in ah kum thak 14 kum a ding bangci kalsuan ding, bangci ki-ap ding cihte hong pai ding hi ta a, Topa Jesu suahna thu pen kigen nawn, kisut nawn het lo ding hi. Ahih manin tu in ah Christmas khit teh ci-in ah bangci nuntak, bangci om ding hiam, Christmas khit teh bang hiam a piang ding cih pen thulu pia in ah tuni zingsang in ah hih thu tawh hong hanthawn nuam ing. I Lai Siangtho sim ding in ah Luka a lian 2 a neu 39 pan 40 le a neu 52 sim ni. Luka a lian 2 a neu 39 pan 40 le a neu 52. I tutsa in ah hih projector pan a hong kikap bang in ah i vekpi in ah sim khat in ah sim leng maw. Hai le sim kipan ngei le. Amaute in Topa thukhamna bangin na khempeuh a bawl khit uh ciangin Galilee gam ama khua Nazareth ah a ciah uh hi. Naupang khangto a, a thahatna khang a, lungpilna tawh a kidim hi. Pasian hehpihna thupha zong ama tungah a om hi. Jesu lungpilna le pumpi khang semsem a, Pasian mai le mite mai-ah maipha a ngah semsem hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Ni hang. Christmas hun laitakin ah lungdamna thawmging Lai Siangtho sungah a tuamtuam mu hi hang. Lungdamna thawmging maw? Bang thawmging teng hiam cih leh Christmas hun laitak, Topa Jesu suah hun laitakin vantung mite in vanlai-ah phatna la sa uh ahi ve maw? Vantung mite in vanlai-ah phatna la sa. Vantung mite lasak cih pen za ngei ngiat lo mawk ahih manin ah, vantung mite lasak cih a kigen tak ciangin ah i khansa dan ding mel kithei lo ahi ve. Ahi zong bangbang ahi zong vantung mite pen ei leitung mite tang sangin ah siam zaw tham ding maw? A la zong siam zaw tham ding, ngaih zaw tham ding, a music zong siam zaw tham ding ci-in ah ngaihsun leng, hih laitak a church choir a i zakte zong tang lo sa mahmah nga, solo kisa, phatna la kisate zong tang lo sa mahmah i hih manin ah vantung mite phatna lasak pen na ngaih mahmah ding hi ci-in ah ngaihsun leng kingaihsun thei hi. Topa Jesu suah ni zanin vantung mite vanlai-ah Topa phat ziahziah, phat ziahziah uh hi. Lungdam, leitung mite lungdam un, van a sang bel un ah Topa minthang hen. Leitung a deih mite tungah nopna tung ta hen ci-in ah vantung mite in phat ziahziah, phat ziahziah. Vantung mihonpi ci ngiat ahih manin ah bangzah hi ding hiam kigen thei lo. Mate, tam mahmah kha ding. A masa Gabriel in hong tangko masa a, hong tangko khit tak ciang a phat ding vantung mihonpi thakhat in hong kikhawm in, tua teng khempeuh in Pasian min hong phat ziahziah hi. Tua tak ciangin tua zomah bang thawm ding hong om hiam cih leh, tuucingte zong Jesu en dingin hong tai ngeingai pah uh hi. Khuanawl a giahna mun panin ah Jesu en dingin vantung mite tangkona a zak uh ciangin thakhat thu in hong tai ngeingai uh a, Bethlehem khua hong gamlum suah mahmah uh hi, ci tua lungdamna thawm ding. Tua tak ciangin a sawt lo, Lai Siangtho siamte in kum 2 khit khawng hi kha ding, kum 2 kim khawng hi kha ding hi, ci hi mipilte hong tun pen. Topa Jesu a suah zawh kum 2 kim khawng kha ding hi ci. Tua hun ciangin ah gamlapi panin ah Jesu a bia dingin ah mipilte hong tung ngeingai leuleu. Tua teng pen Christmas i thawm ding, lungdamna thawm ding hi. A banban a tuamtuam a lungdamna Jesu Khazih suahna hangin ah hong pai toto, hong pai toto hi. Tu-in ahih leh tua thawm ding khempeuh dai ta. Vantung mite la phatna la sa khin, ciahto khin vantungah. Tuucingte zong Jesu hong bia khin in ah ciah ta uh maw, ciah ta uh. Mipilte zong Jesu hong bia un ah ciah kik ta uh. Christmas thawm ding teng khempeuh dai ta. Tua khit teh bang? Ngaihsut huai hi, i ngaihsut ding. Tuni-in ah eite zong Christmas thawm ding a da hi ta. Tua khit teh a man maw leh? I tua khit lo hi maw? Bang, tua khit teh bang hi? Video zatlan khawng i et tak ciangin ah muh nop mahmah na kikal khawng ah kei bang khat veve ka khitui bang luang thei den hi. No Japan ngaih ang lai-ah kici a masa penpen bang khat veve mah ka et hi pah hi na. Ka khitui bang luang kei ve, kua tengteng hiam cih lo thei nawn lo nai lo, tui en kik nai lo ciang mah. Ka khitui luang takpi ve, ei mi, ei Zomi ling taka hoih taka standard nei taka kizaih a masa penpen, i muh masak penpen ahih tak cianga a thu zong lah hoih mahmah ahih manin ah kei bang ka khitui luang takpi ahi ve. Tua hi video ka khawng i et tak ciangin, zatlan khawng i et tak ciang ka muh nop sa lua in, a tuamtuam hi in, i khitui a luanna tawh, i thangahna tawh a tuamtuam, feeling a tuamtuam. Tua hong man tak ciang tawpna the end, bei ta hong kici hi ve maw. Zatlan bang ci leh, nupa kitenna bang hi leh, innkuan kineihna bang hi leh, the end a cih tak ciang, bei a cih tak ciang a bei hi lo zong a kipan hi zaw gige hi ci ve. Thugen siamten maw. A video zatlan a bei hi bek in a taktak ding a kipan hi ci hi ve. Tua bangmah in tu i Christmas zong vantung mite ciah ta, tuucingte zong ciah ta, mipilte zong ciah ta, Christmas thawm ging teng dai ta. Bangmah kisut nawn lo, kigen nawn lo, la zong ki-awi nawn lo. A man maw leh hi het lo ve, a kipan. A taktak ding a kipan hi zaw ahi ve. A nuntak nading a kipan hi zaw. Tua pen tuni in ah ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin tua tu in ah i ngaihsutna ding in ah bang gel ka hiam cih leh ka ngaihsutna ah Christmas khit teh bang om hiam i thalak nading, i etteh ding, teikhansa i ngah nading bang om hiam cih leh, tuucing vantung mite ciah, tuucingte zong ciah, mipilte zong ciah, Jesu nusia khin ta uh, tuucingte, mipilte Jesu nusia khin ta. Jesu le Mary le Joseph bek om uh ahi ve. Maw? A hiang hih laitakah mipilte, tuucingte Jesu nusia inn lam zuan a ciahna uh pen a sia lam hi lo. Hi thu in ah. Ahi zong tunin tua tungtawnin teikhansa i lak nadingin mipilte pen Jesu nusia ciah ta, biak zawh teh, a muh zawh teh. Tuucingte zong Jesu a muh zawh, a biak zawh tak teh ciah ta uh. Jesu nusia uh. Jesu le kua om hiam cih leh a nu Mary le Joseph bek om lai hi. Maw, a nu Mary le Joseph bek om lai hi. Ci-in ah tuni in ah hih tungtawnin ah tha la nuam hi hang. Ute naute, eite zong tuni in ah Christmas khit tak teh mipilte mah bang Jesu nusia in i ngei i bang kik kha hiam? I sul ah i ciah kik kha hiam? I nuntakna lui ah i ciah kik kha hiam? Tuucingte mah bang Christmas hun sungin Christmas late awi in, Jesu hong suak bia in, ki-ap in, thu ngen in, Christmas a ven tak teh Jesu nusia in i ngei ah i ciah kik kha hiam? Cih pen nakpi tak ngaihsut huai hi. Mi tampi tak kitua ci ahi ve. Christmas hun sungin ah ki-ap kei, thu ngen, lawm mahmah, tha mahmah, lungsim bang zong lawng thei. A tuamtuam i khansan a tuamtuam. Ahi a Christmas ven khit tak teh i masuan ciat ah kivak mang lel in, a mai nipi kik bang ciang kuamah zong kikhawm zo nawn lo pah lian. Mata. Kuamah zong kikhawm zo nawn lo pah lian. I ngei bang kik kik pen. A kikhawm lo lote kikhawm nawn lo kik pah. Lai Siangtho sim ngei lote sim nawn lo kik pah. Thu ngen ngei lote ngen nawn lo kik pah. I ngei mah bang kik pah. Jesu nusia mangngilh phial mawk kik pah hi hang. Kimangngilh baih mahmah hi. Ahi hangin Mary le Joseph ahih leh Jesu tawh om tan suak hi cih tuni-in ah tha la ni. Tua ding hi. Eite Christmas khit tak teh Jesu nusia ding hi lo. Jesu tawh paipaina paisuak ding. Jesu tawh i kuankuanna kuansuak ding. Jesu tawh a omtan suak ding hi hang ci-in ah tuni-in ah Mary le Joseph tungtawnin ah tha la nuam hi hang. Joseph i et tak ciangin Jesu a paipaina uh a paipih uh tonpih kawikawi uh ahi ve. Lai Siangtho sung i etteh bang mu i hiam cih leh Mary le Joseph in ah a masa penpen in Jesu koi laitakah taipih uh hiam cih leh Egypt ah taipih uh, nusia dek lo. Herod kumpipa thah ding naupang kum 2 nuaisiah a zonna panin ah Egypt ah taipih uh. Jesu mah kukpua kawikawi uh, tonpih kawikawi uh, kem uh, hu uh, Egypt ah taipih hi. Egypt panin tawlkhat sung Egypt ah khansuah in Egypt ah omkhawmin a hih khit takteh, Herod kumpipa sih khit tak ciangin Pasian in Nazareth ah paito kik un ci ahih manin ah Nazareth ah paitohpih kik in ah a pianna a khua uh Nazareth ah paitohpih kik in Topa Jesu mah paipih kawikawi, nusia het lo. A paina khempeuh ah paipih kawikawi. Kum 12, naupang kum 12, Jesu kum 12 hong phak tak ciangin Judah ngeina bangin ah biakinn ah Paisan pawi simpih uh a tonpih pah lian uh. Tua laitakah a ciah tak ciangin mangngilh kha in Jesu biakinn sungah, Jerusalem biakinn sungah om suak a, Mary le Joseph-te, amaute nih pen Jesu a ciah khin ding, naupang a ciah khin ding sa uh manin ah Jesu mangngilh in ciah kha uh. Inn a tun tak ciang Jesu na ciah nai lo mawk ahih manin kintak man zong kik pah lel hi. Ahi na, Jesu a mangngilh khak nangawn uh ciangun kintak man lum het lo. Zan giak man lo, zan lum lo in ah kileh kik pah in ah a mangngilhna munah zong kik pah a, pi kik in Nazareth ah ciahpih kik, tenpih, innkuan in ah tenpih ngiat uh hi. Sanggam u le naute, tuni-in i Khristian nuntakna ah tua ding hi. Jesu i muh zawh tak ciangin paina khempeuh ah paipih ding, kuanna khempeuh kuanpih ding. Eite nasem vive, mi khutnuai nasem vive. Hi taleng Jesu tawh kuan ding, Jesu mah tawh pai ding. Tua pen nakpi taka thupi hi. I mangngilh khak hun om thei ahi ve, Jesu maw. I mangngilh khak hun om thei. Joseph le Mary te zong mangngilh kha mah uh a, ahi hang zan khat zong sawtsak man lo in ah, i mu nawn lo in zong kik cingteng in ah sam kik uh hi, pi kik uh hi. Khazih i mangngilh hun, i thanem hun, i kihal hun, i kikap hun a omte zong zon kik pahpah ding hi. Topa mah sap kik pahpah ding hi. Topa mah lak kik pahpah ding hi. Ci-in ah tuni-in Mary le Joseph mah bangin Jesu tawh nungta tan suak ni. Jesu tawh kalsuan tan suak ni. Christmas khit ah Jesu tawh kithuah tan suak ding hi hang. Mangngilh khak hun i neih tak ciang zong sawt phal lo in ah zong kik pah ding hi hang, ciah kik pah zel ding hi hang, ci-in ah khatna ah gen nuam hi hang. A nihna, Mary le Joseph in ah biakna ngeina teng seppih hi. Christmas khit tak ciangin Jesu bang ci uh, biakna dan teng zuihpih, biakna ngeina teng seppih hi. Luka lian 2 a neu 39 i et tak ciangin, amaute in Topa thukhamna bangin ci ngiat zen ahi ve. Topa i thukhamna, Mosi thukhamna a om bangin maw, na khempeuh a bawl khit ciangun, na khempeuh a bawl khit uh ciangin, ci hi. Thupi mahmah. Topa thukhamna bang, Mosi thukhamna om bangin na khempeuh zuihpih, na khempeuh bawlpih, na khempeuh seppih ngiat uh ahi ve. Tua ahih manin Mary le Joseph in ah Topa Jesu tonpih suak den, paipih kawikawi, vakpih kawikawi, nuntakpih, innkuanpih a nei bek tham lo in ah biakna ngeina teng zuihpih hi. Christmas khit takteh, Jesu i muh khit takteh biakna ngeina i zuihpih ding hi. Biakna ngeina tawh i khanpih ding hi Jesu. Jesu mu kici mi tampi tak biakna ngeina khanpih loin, biakna ngeina lo tengah ei pai kawikawi tak ciang tuate Jesu in hong zui lo ding ahi taktakin maw. Biakna ngeina munah i paite bek Jesu in hong zui taktak ding hi. Jesu mu khin kim la biakna ngeina lo teng, biakna dan lo tengah i pai leh Jesu in tua munte hong zui het lo ding ahi. Mary le Joseph in biakna dan teng zuihpih. A khatna bang, ni 8 a cin ciangin biakinn ah apna le vunatna neihsak. Biakna ngeina hi. Ni 8 ni hong cin tak ciangin biakinn mah ap, biakinn mah musak, biakinn mah puak. Tua laitakah siampite tungah apna le thukham ngeina bangin vunatna neihsak hi. Biakna dan zuihpih hi. Kum 12 hong phak ciangin bangci, biakna ngeina mah bangin Paisan pawi simpih ahi ve. Naupang amah kia pai thei nai lo, kum 12 ahih manin Nazareth panin Jerusalem ah pai toh ding ahih manin ah, Joseph le Mary mah inn ah paipih lian. Judah mite ngeina kum 12 a cin masiah peuhmah naupangte biakpiakna thupite pai nai lo, kihel nai lo. Kum 12 hong cin takte kihel thei pan ahih manin, tua hong cin lian mah ciangin mangngilh het lo. Biakpiakna a paipih ding uh paipih pah lian, Paisan pawi simpih pah lian. Tua hi. Tua bek tham loin amau mahmah, Joseph le Mary mahmah pen biakna kin mahmahte hi, ci-in ah kimu thei hi. Luka lian 2 a neu 41 ah i et tak ciangin, a nu le pate in kum simin Paisan pawi khamna Jerusalem khua a pai uh hi. Kum sima Paisan pawi khamna pai den ci ahi ve. Joseph le Mary biakna zia pen kin mahmah, biakna hahkan mahmah. A hahkan mah bangin Topa Jesu, naupang Jesu zong biakna sungah pantah, khansuah biakna sungah tualbialpih panpih. Ute naute, tuni-in Jesu i muh zawh tak ciangin mun khempeuh tonpih ding hang a, nuntakpih ding hang a, tua tak ciangin ah biakna sung ngiat ah bualpih ding hi hang Jesu pen. Tua Jesu pen biakpiakna, biakna sung ngiat, biakna dan ngiat tawh i khanpih tak ciangin tua i sunga Jesu in tha hong ngah ding ahi ve. Ahi na, tua Jesu hong picing ding, hong thahat ding ahi ve. Tua ahih manin ah mi tampi takte in biakna dan tawh khanpih loin Jesu mu gige, Jesu thei gege, Jesu nei khin gege, biakna dan tawh khanpih lo ahih manin ah Jesu a khan theih lohna tua hang hi, ci-in ah kihanthawn nuam, kiphawksak nuam hi hang. Tua manin ah tuni-in ah nisim i nuntakna Jesu tonpih in kithuahpih bek tham loin biakna dan tawh khanpih ngiat ding, biakna dan tawh kalsuanpih ngiat ding hi hang. I Khristian nuntakna i et tak ciang a biakna mi le biakna mi lo ki-om ahi ve. Ahi na, tapidaw Khristian tektek bek tham lo, a piangthak a kici tektek, thu um mi a kici tektek pen a biakna mi le biakna mi lo ki-om hi. Kuate biakna mi ci hiam cih leh biakna zia a zuite, biakna dan a zuite, biakna mah a hahkatte, biakpiakna mah a hahkatte biakna mi hi pah a, Khristian pipi, thu um mi kici pipi in biakna dan a zui khol lote, a ut a nuam a nungta kalsuante le biakpiakna a kin khol lote pen biakna mi lo a kici pah lel hi. Tua manin ah Jesu i muh khit tak ciang biakna dan a kalsuanpih ngiat ding, khanpih ding hi hang, ci-in ah thu nihna kigen nuam hi hang. Biakna dan in ah kalsuanpihpih in ah Topa Jesu Pasian phatphat in ah Topa mah lamsangsang hi lehang Pasian in thupha pia hi. Ciamnuih le gen ciaptehna khat ah a kibawl, a nuihzak huai sim mahmah khat le zong ahi mahmah khat hong gen leng ah, mun khat ah Khristian nupi, Pasian a phatphat den Khristian nupi khat le atheist a kici, Pasian a um ngiat lo nupi khat kiveng ta hi ci. Ei Japan dan khuapi sung dan mah i tak ciangin na ngaihsun pah leh cin building khat sungah om khawm, khan khat tuakah om kiveng dan hi a, tuate nupi. Tua Khristian nupi nu pen zingsang a thawh sima, "Praise the Lord, hallelujah," ci a veranda dak phei Topa tung lungdam ko in awng buabua den hi ci a. Tua pen thu um het lo a vengnu in a dak tak ciangin amah thu um lo, Pasian um lo nu hi mawk ahih tak ciangin tua Pasian a phat den pen a lungsim tawm khat thangpai luat tak ciang Pasian a om loh lam lak nuam lua, Pasian om lo ci amah upna lak nuam lua leuleu. Tua teng tawh amau gel pen lungsim ah kigal sai, kigal lo lo hi tua kai ve. Tua leh Christmas hun hong tung ta ci. Christmas hun hong tung ta in tua nupi nu Pasian a um nupi nu pen Christmas hun hong tun tak ciangin a an nek ding om lo. Tua tak ciang a tate Christmas letsong a piak ding nei lo. Tua man zingsang thawh takte veranda hong dak phei leuleu. Hallelujah, praise the Lord. Topa aw, Christmas gift ka tate ka piak ding hong pia in. Ka an nek ding uh hong pia in ci-in ah veranda pan a thungen awng buabua hi ci. A vengnu in tua za lian ahih tak ciang hih nu peuhmah Pasian in pia lo lo ding cih lak nuam in ci ahih tak ciang tua zan a tua vengnu tho lian in ah tua nupi nu nget teng a an ding sathau tawh antang tawh bang teng tawh tun in a tate letsong a piak ding tuamtuam teng parcel a packing a koih in ah a veranda na koih a zan a. A zingsang takte nupi nu Christian nupi nu hong tho leuleu. Veranda ngei mah bang dah, "Hallelujah, praise the Lord." A et leh parcel thohpi khat om. Bang hi mawk pek mai hi parcel. Ci-in amah zong hong pan ahih leh antang khangluite pau leh antang tuibuk kicing tak tawh a tate piak ding Christmas letsong a hoih nono tawh zan a a nget teng om zihziah. Kha lungdam lua Topa, lungdam sing e ci lungdam ko leh a vengnu hong dak phei leh hong phei leh bang lungdam nang Pasian hong piak hi kei. Tua na parcel teng tu zan a, zan a na nget thei ka ciang tu zan a kei kong piak hi, kei kong koihsak hi ci. Tua tawh kiphin kito lian maw. Tua leh nupi nu, Christian nupi nu zong bang tawh dawng kik hiam cih leh, hih Topa lungdam lua ing, praise the Lord, na minthang hen. Nangmah kong phat ciangin Satan tung nangawn pan thupha hong piang. A huan nu le hual lo ci. Satan tung nangawn panin thupha hong piang man ka lungdam mahmah hi. Hi takpi mah te. Pasian in tua Satan na zang hi kik bilbil a hi. Tua hi na ute naute tu Christmas khit teh i lungsim daisak lo ding hi. I lawmna daisak lo ding. Pasian i itna daisak lo ding. I upna daisak lo ding. Biakna sungah khanpih ding i Topa. Maw. Pawlpi sung khanpih ding, biakna dan tawh, biakna zia tawh khanpih ngiat ding hi hang ci-in ah thu nihna kigen nuam hi hang. A thumna le a tawpna, Mary le Joseph in Jesu bangci uh khansuah, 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 khansuah. Luka lian 2 a neu 40 na Lai Siangtho simna. Naupang khangto a ci. Koi ah khangto hiam? Mi inn hi lo, mi kiang hi lo. Mary le Joseph in ah a inn a ciahpih uh, tenpih uh ahih manin Mary le Joseph i inn sung pan tua naupang Jesu bangci hong khangin a tha hong hat a, a lungpilna hong kidim hi. 52 ah Jesu lungpilna le pumpi hong khang semsem a bangci Pasian mai le mite mai ah maipha mu hi. Tua pen koi lak pan a hong kipan hi a, Mary Joseph i inn sung pan a hong kipan a, a khanna le a maipha mu. Khansuah hi, Mary Joseph in tua naupang khansuah hi. Jesu khangsak hi. Nambat khatna ah tuucingte le mipilte in Jesu mu in a biak khit teh ciahsan uh hi. Ahi hang Mary le Joseph in Jesu tawh om khawm tan suak a, a paipaina Jesu tonpih paipih in ah Jesu tenpih innkuanpih hi. Tua bek tham lo Mary le Joseph in ah Jesu pen biakna sungah khanpih lian hi. Biakna dan zuihpih hi. Biakna ngeina zuihpih, biakna sungah khanpih hi. Tua bek hi lo tu-in Mary le Joseph in Jesu bangci khansuah, naungeksak den lo. Ai na, luai a vei den lo. Nawizu pia den lo, nawitui tawh tul den lo. An nel bek pia den lo. Bangci uh, khangsak uh ei, khangsak. A pumpi khangsak, a pilna khangsak hi ci ngiat zen hi lo. Hi thupi hi. Tuni in ah eite tua ding hi hang. Jesu naungek ah i muh pen naungek bek a koih ding te hi lo hi. Bangci ding, khangsak ding ei. Mi tampite nuntakna Jesu pen naungek thapai. Khalam pen ngek sen thapai. Khangto thei mahmah. Tua ding hi lo in Jesu eite in kem dingin, tonpih kawikawi dingin khangsak ding. A pumpi khangsak ding, a lungsim khangsak dingin, mite mai-ah kilangkhiasak dingin, mi mai le Pasian mai-ah maipha ngah hi ci. Mary le Joseph in tua dingah Jesu pan ka lo le khansuah hi. Tua ahih manin ute naute, nang neih Jesu mite mai-ah maipha ngah nai hiam? Nang kep Jesu in mite mai-ah maipha ngah nai hiam? Pasian mai-ah e maipha ngah nai hiam? Nang muh Jesu, nang neih Jesu a khang nai hiam, a picing nai hiam? A lungsim e, a pumpi e, a kha e, a khangto nai hiam? Cih tuni nakpi tak ngaihsun ding hi hang. Pasian pen, Jesu Khazih pen i khansak ngiat ding, i picinsak ding hi. Tuiphum Johan in bang ci-in gen hiam cih leh, amah lian semsem dingah kei neu semsem ding hi, ci hi. Jesu khangsak semsem ding i muh khit a kipan, ama zia khangsak semsem ding, ama dan khangsak semsem ding, ama zia le tong pen i nuntak khangsak semsem ding, ei bei semsem ding, tua hi. Ngaina, ei bei semsem ding, Jesu kilangsak semsem ding, mite mai-ah kimukhiasak ding, maipha ngahsak ding. Tua hi ngiat hi, ute naute, nuntak. Khristian nuntakna Christmas khit teh tua ding hi ci-in ah tuni nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Jesu nuntakna tonpih den, kithuahpih den in ah i khansak nadingin ah hanciam ding hi hang. Tua manin Christmas khit teh bang hiam? Jesu i nusia kha hiam, i tonpih hiam? Ei le ei ngaihsun ni, ute naute. Tunin Christmas veng ta, December bei ta, 14 kum thak ah lut ding hi ta. Jesu tonpih suak i hiam, nusia kha i hi hiam? Cih tunin ngaihsun ni. Biakinn ah i khanpih hiam? Jesu i muh khit takteh, Christmas khit takteh, biakinn ah, biakna dan ah Jesu i khanpih hiam? Biakna sungah Jesu i tualbialpih hiam? Biakna ngeina lo tengah, biakna dan lo tengah Jesu i vakvaipih hiam? Cih ngaihsun ni. Aina, Jesu koi a vakpih na hiam? Jesu koi a tualbialpih na hiam? Jesu koi a khanpih na hiam? Cih ngaihsun ding hang a, tua tawh i nuntakna kisit den peuh lehang, i omna mun, i tunna mun, i sep i bawlna mun, i gamtat i luhekna munah ei le ei Jesu tawh ka ton den hiam? Jesu koi laitakah ompih ka hiam? Koi laitakah khanpih ka hiam? Cih kisit den peuh lehang i Khristian nuntakna pen hong picing lo ding, hong man lo ding, hong man khan lo ding hi. I khangsak hiam, i zawngkhalsak hiam, ci-in ngaihsun ding hi hang. I muh Jesu ei nuntakna khangsak zaw maw, picingsak zaw maw, tua teh zawngkhalsak semsem kha i hi hiam? Ngaihsun ding hi hang. I kha nuntakna zawngkhal semsem, thanemna manawh semsem thei i ve mate. Aina, mihing dan pen tua hi. Leitung hong zawhna zong tua, Satan i hong tumna zong, hong ngimna zong tua hi. Jesu zawngkhalsak semsem i khang thei mahmah lo. Zawngkhal thapai, zawngkhal semsem zaw sawm thei tua. Ahi hang Mary le Joseph in zawngkhalsak het lo in khangsak uh, picingsak uh, thahatsak, a pilna a hatna khangsak ahi ve. Tua man nang nuntakna Jesu zawngkhal zaw maw, khang zaw? Cih tuni in i nuntakna eimau tekin Christmas khit tak ciangin Jesu tawh kizopna, kithuahnate en leng i kha nuntakna tampi takin hong control ding a, Topa lam hong picingsak dingin ah i kha nuntakna pen hong mankhan mahmah ding hi, ci-in ah tuni in hih teng tawh hanthawn in Topa in tanciat thupha hong pia hen. Amen.